Fi'n credu bod wedi bod yn bwysig iawn i cael chwarae rhan yn yr adborth a troi'n mewnbwn i fod yn rhan o'r cwricwlwm. Des i gyfarfod yn yr ysgol tua 2 mlynedd yn ôl, pryd oedd yn ferch hennau yn trosglwyddo i'r cwricwlwm, a nhw'n gofyn i ni fel rhieni pa fath o bynciau, beth bydden ni'n hoffi i'n blant ni dysgu tra bod nhw yn yr ysgol. Mae hwnna'n hollol wahanol i'r profiad o'n i wedi cael yn yr ysgol, ble oedd pawb yn gosod allan o flaen llaw beth o'ch chi fod i ddysgu, a dyna fe. Ond mae'n neis fel rhiant i cael ei gofyn beth sy'n bwysig i chi a beth i chi'n meddwl sy'n bwysig i'ch plant. Wnaethon ni gynllunio'r arolwg trwy ddanfon mas holiadur digidol. Oedd e'n bwysig i ni bod yr holiadur yn un lle oedd y rhieni i gyd mynd i gael mewnbwn iddo fe. Oedd bob rhiant wedi cael y cyfle i lenwi'r holiadur. O'n i moyn bod yr holiadur yn weddol syml. Doeddwn ni ddim moyn bod rhieni yn treulio hanner awr adre yn llenwi holiadur hirfaith. Felly 4 cwestiwn oedd yn yr holiadur mewn gwirionedd, 4 prif cwestiwn. Yr un gyntaf yn gofyn amdano y fath o cwricwlwm oedd y rhieni eisiau i ni ddatblygu fan hyn yn yr ysgol. Pa nodweddion oedd yn gwneud cwricwlwm da, beth oedd yn bwysig i'r rhieni o fewn y cwricwlwm. Yr ail cwestiwn wedyn ni'n gofyn am y fath o bobl roedden nhw moyn i phlant nhw i fod. So, y rhinweddau roedden nhw eisiau fel plant, fel pobl wrth i'r disgyblion datblygu. Y trydydd cwestiwn wedyn ni o rhan y fath o ddysgwyr. So, pa fath o sgiliau a rhinweddau ydyn ni moyn datblygu yn ein dysgwyr ni, y disgyblion fel dysgwyr, ac yn olaf wedyn ni, cwestiwn agored iawn yn gofyn am syniadau o rhan unedau a themau posib fydde rhieni yn gwerthfawrogi i weld yn y cwricwlwm. Roedden ni'n gobeithio cael syniadau yn bendant. Roedden ni rili yn gwerthfawrogi syniadau a mewnbwn y rhieni, ond o'n ni hefyd yn gobeithio gyda'r arolwg i gael mewnbwn y rhanddeiliad i gyd. Mi wnaethon ni roi'r holiadur i'r rhieni, ond hefyd i'r llywodraethwyr. Wnaethon ni hefyd wneud tasg tebyg iawn gyda'r staff mewn diwrnod HMS, a wnaethon ni hefyd gwneud tasgau llais y disgybl. Felly oedd e'n hynod o bwysig i ni bod ni yn cael y barn pawb gyda'r holiadur yma. Fel bod pawb yn rhan o'r gweledigaeth, bod pawb ar yr un tudalen, bod ni gyd yn symud yn yr un cyfeiriad o rhan ein gweledigaeth cwricwlwm i Gymru yma yn yr ysgol, a bod pawb yn cael perchnogaeth o'r cwricwlwm wedyn ni, ac ethos o ymdeimlad o prynu mewn hefyd. Fi'n credu bydd yr ymarfer o gofyn barn rhieni yn helpu, a mae wedi helpu'n barod, fel bod ni'n gallu rhoi yn barn ni arno beth sy'n bwysig i'r plant. Ni wedi gweld o brofiad dros y blwyddyn diwetha bod Gwenno wedi bod yn dod gytre yn siarad am yr hyn mae'n dysgu, mae'n cyffroes amdano'r profiadau mae wedi cael. Mae'n gwneud dysgu'n bach fwy cyffroes na gorfod jyst eistedd mewn yn y dosbarth a cael pynciau wedi rhoi i chi. Chi'n gweld pethau fwy eang a gweld sut maen nhw'n defnyddiol yn y byd mawr. A mae'n jyst yn gwneud e'n fwy o hwyl i'r plant i cael dysgu pethau. Fi'n credu oedd e'n bwysig i gweld yn y cyflwyniad heno bod barn rhieni, y llywodraethwyr a'r plant nhw hunain, achos fi'n credu bod yn bwysig iawn fod y plant yn cael barn hefyd a llais yn o beth maen nhw'n dysgu, oherwydd os ydyn nhw'n hapus gyda'r pynciau, beth maen nhw'n dysgu, maen nhw'n fwy debygol o fod yn frwdfrydig i ddysgu a bod fwy o awydd gyda nhw amdano'r pynciau maen nhw'n gwneud yn yr ysgol, a gobeithio wedyn ni bydd hwnna'n trosglwyddio mewn i cyrraedd safonau fwy uchel ar eu rhan nhw hefyd.